Эн чӀехи ва абад хуьрерикай тир Манкъулид хуьр райондивай 16 километр кьван яргъа я. Муьжуьд йис вилик асфальтдин рехъ тухвайдалай кьулухъ иниз фин-хтун гзаф регьят хьанва. ТӀебиатди захадаказ иервилер ганвай и маканда генгвилини фирягьвили рикӀ ахъайда. Цавунни чилин арада азаддаказ сирнавзавай къуш хьиз жеда ваз вун. Хуьруьн мукьувай авахьзавай, инин чилерик мублагьвал кутазвай каналдин ятарин шуршурдин ванер мани хьиз япара гьатзава. Магьлейрилай, саларилай кьуьдди-гадди къушарин цӀивцӀиврин ванер алахьзава. Чпин хуьрел гзафни-гзаф рикӀ алай Манкъулид хуьруьнвийрин кьилин дамах Гавдишан пел я. Хуьруьвай 3-4 километрдин яргъа авай и чкадиз килигиз кӀеред-кӀеред инсанар фида. Абуру и пелелай кьакьанрин иервал чпин руьгьдиз кужумда. Хуьруьн тарихар и пелехъ галаз алакъалу тирди чизвайвиляй хуьруьнбуру Гавдишандиз икрамда. Вичин кукӀвалай Дагъустандин, гьакӀни Къуба ва Хачмаз районрин чилер хъсандиз аквазвай Гавдишан пелел зунни са шумудра акьахайди я. И гъилера зун инихъ ялайди хуьруьн тарихар генани мукьувай чирун тир. Хуьре ихьтин мад са пел ава, адаз кьвед лагьай Гавдишан пел лугьуда. Къалажух хуьруьз мукьва лагьайтӀа, пуд лагьай Гавдишан пел хкаж хьанва. И пуд пелелни дегь чӀавара хуьрер хьанай. И кар субутдай илимдин делилар гзаф ава. Абурукай сад Кефер рагъ экъечӀдай Азербайжандин археологиядин гуьмбетар ктаб я. Жаббар Халилова, Кошкар Кошкарлыди ва Роза Аразовади сад лагьай Гавдишан пеле тухвай археологиядин кӀвалахрин бинедаллаз кхьенвай и ктабдай аквазвайвал, а пелера лезгийри гьеле чи эрадал къведалди хуьрер кутунай. Дегь чӀавара ина чапхунчийрихъ галаз шумудни са женгер кьиле фенай. Дуьзенлухда экӀя хьанвай кьвед лагьай Гавдишан пелел чи эрадал къведалди 1000 йисан эвелра хуьр кутунай. ТӀебиатдин ва чапхунчийрин басрухар себеб яз хуьруьн агьалийри чпин чка са шумудра дегишарнай. Дегь чӀавара абурун чӀехи бубайри ЭчӀехуьруьнни ЧӀехи Муругърин арада кьакьан пелел хуьр кутунай. Бязи делилри 1667 лагьай йисуз ина са шумудра хьайи залзалаяр себеб яз хуьр куьч хьайиди къалурзава. И хуьруьн къадим амукьаяр исятдани ама. Хуьруьн топонимрини адан тарихдикай чирвилер гузва. КьенчӀеб тахта лугьудай чкада дегь чӀаварин Лангу шегьердин гелер ама. Ина са чӀиб чил эгъуьнин кумазни накьвадикай хъенчӀин куьшуьррин, кутаррин, бекьеррин, цуьпӀерин кӀусар хкатда. Хуьруьн дишегьлийри къедалди хьар расдайла, хурхадик кутадай кьенчӀебар гьанай гъида. Шабуран хол ва Дабуран хол тӀвар алай чкайрани археологиядин къадим амукьаяр дуьшуьш жезва. Азербайжандин тарих ктабда, гьакӀни лезги алимар Хидир Рамазанован ва Амри Шихсаидован Кьиблепатан Дагъустандикай очеркар, Унизат Мейлановадин лезги чӀалан диалектология ктабра ва маса чешмейра хуьруькай са кьадар делилар гьатнава. Бязи авторри Манкъулид хуьруьн тӀвар ислам диндихъ галаз алакъалу ийизва. Ингье им эсиллагь дуьз фикир туш. Хуьруьн гилан тӀвар арадиз атуникай ихьтин веревирдер ава. Сад лагьай Пётр Дербентдиз атайла, шегьердин наиб Манкъули тӀвар алай бег тир. ТӀимил къуватралди императордин кьушундин хура акъвазун мумкин туширди кьатӀай и бегди шегьердин гимишдин куьлегар адав вуганай. Императорди Манкъулу бегдиз генерал-майорвилин чин ганай ва ам Дербентдин ханвиле тайинарна, кьилди мажибни ганай. Дагъустанда сад лагьай Пётравай яргъалди таб гуз хьаначир. Къубадин, Муьшкуьрдин ва Ширвандин лезгияр урусрин аксина къарагънай. А чӀавуз Гьажи Давуд бег Муьшкуьрвидини урусрал вегьин патал чӀехи кьушун туькӀуьрнай. И крар себеб яз сад лагьай Пётр 1722 лагьай йисан 29 сентябрдиз Дербентда 3000 аскер авай гарнизон туна, вичин кьушунни галаз Астрахандиз хъфенай. Урусар хъфейдалай гуьгъуьниз Манкъулу бег чапхунчийри чукӀурай хуьрер арадал хкиз алахънай. Ада гилан Манкъулид хуьрени кесиб хизанриз кӀвалер эцигиз куьмек ганай. И къайгъударвиляй агьалийри хуьруьн виликан тӀвар дегишарна, адаз Манкъули тӀвар ганай. Манкъулид хуьре шумудни са тарихдин вакъиаяр кьиле фенай. 1721 лагьай йисуз адал Ирандин шагьдин кьушунри вегьенай. Хуьруьнбур кьегьалвилелди ягъийрин хура акъвазнай. 1741 лагьай йисан зулуз кьвед лагьай гъилера хуьрел вегьей Надир шагьди сад лагьай гавдишан пеле бустар туькӀуьрна, агьалийриз гьат кьунай. Ада хилерин тамара кӀватӀ хьанвай лезги кӀеретӀрин аксина женг чӀугваз кӀан тахьайбурун кьилел мусибатар гъанай. 1774 лагьай йисуз гавдишан пелен патав Фетали хандин кьушундинни эмир Гьемзедин, Къазанишедин эмир Мегьамедан, Къази-Къумухви Мегьамед хандин кӀеретӀрин арада чӀехи ягъунар кьиле фенай. И дяведа Фетали хан магълуб хьана, Сальяндиз катнай. Эмир Гьемзедин кьушунди гавдишан пелез мукьва хуьрер, гьакӀни Манкъулид хуьр чукӀурна, Къуба шегьер кьунай. Икьван залан женгер кьиле фенатӀани, Манкъулид хуьруьнвийрин женгчи руьгь садавайни рекьиз хьанач. 1820 лагьай йисуз гавдишан пеле урусрин генерал Ермолован кьушундихъ галаз ягъунра Яргунви Ханбутай бегдин, ЦӀехуьлви Гьажи Али Аскеран, Эмирали ТӀигьиржалвидин, Хьиливи Гьатеман, Уьнуьгъви Абдуллагьан кӀеретӀрихъ галаз санал Манкъулид хуьруьнви Абдурагьманан кӀеретӀдини иштиракнай. 1823 лагьай йисуз Ермолован кьушунди кьвед лагьай гъилера и чилерал вегьейла, Абдурагьман кьиле аваз хуьруьнвийри итимар дяведиз экъечӀнай. И ягъунра гзафбур, гьакӀни Абдурагьман гьелек хьанай. 1918 лагьай йисуз эрмени дашнакрин ва большевикрин кьушунрихъ галаз женг чӀугур кьегьал лезгийрин арада Манкъулид хуьруьнвиярни авай. Хуьруьн юзбаши Гьасан-бегдин 50 касдикай туькӀуьрай кӀеретӀди эхирдалди душмандихъ галаз женг чӀугунай. И дяведа вири Къуба уезддиз ва Дагъустандиз сейли алим Жами эфендидини иштиракнай. Карвандин рекьин къерехда кутунвай Манкъулид хуьр вичихъ фу авай девлетлу хуьрерикай я. Са береда Куьре магьалдин лапагар и рекьяй Мугъандиз тухудай. Хуьруьн Макьар къуза лугьудай чкада чӀехи никӀер авай. Инин сару бугъдадин тариф вириниз чкӀанай. Дагъустандин Макьар хуьряй атай гвен гуьдайбуру ина кӀвалахиз, эвезда къуьл къахчуз хъфидай. Патав гвай гзаф хуьрери, гьакӀни Куьредин бязи хуьрерин агьалийри чпин хъуьтӀуьн раж инай гьазурдай. Гьеле 19 лагьай виш йисарин эвелра и хуьруьн ичин багълар, дуьгуьдин плантацияр къецепатан уьлквейризни сейли тир. 1830 лагьай йисуз Къуба аялатдин зегьметчийри гьасил авур 196 агъзур пуд дуьгуьдикай 10 агъзур пуд Манкъулид хуьруьнвийрин тир. Им аялатда вичин тай авачир яру дуьгуь тир. И делил Мегьамед Гьасан Велиев Багьарлыдин 1921 лагьай йисуз басмадай акъуднавай Азербайжан тӀвар ганвай ктабдани гьатнава. Ана кхьенвайвал, са береда Манкъулид хуьре гьасил ийизвай чилей суртунин дуьгуь къецепатан уьлквейра маса гудай. Манкъулид хуьре агъзурралди мал-къара, чӀехи суьруьяр, рамагарни авай. Инин ниси гьасилдай заводди вичин магьсулар къецепатан уьлквейриз рекье твадай. Советрин девирда гзаф йисара Мешеди Азизбекован тӀварунихъ галай совхоздиз регьбервал гайи вахтунда Наруллагь Къадимова хуьруьнвийрин гьалар хъсанарун, ина цӀийи эцигунар, абадвилер кьиле тухун патал гзаф алахъунар авунай. Хуьруьн мектебдиз къалурай къайгъударвиляй ам Азербайжандин маарифдин кӀвенкӀвечи кӀвалахдар тӀварцӀиз лайихлу хьанай. Манкъулид хуьр гьеле 19 лагьай виш йисарилай кӀелунал рикӀ алай инсанрин макан хьиз вириниз сейли тир. 1866 лагьай йисуз Къуба уездда гьукуматди агьалийрин тӀалабуналди пуд цӀийи мектеб кардик кутунай: КцӀара, Яргундал ва Манкъулид хуьре. 1894 лагьай йисуз Манкъулид хуьруьнвийрин тӀалабуналди инин мектебда урус секторни ахъа хьанай. КӀелунал рикӀ алайбурун хуьр тир Манкъулид хуьряй физикадинни математикадин илимрин доктор Икрам Наврузбеков, механикадин илимрин доктор Абдулазиз Афендиев хьтин алимар акъатнава. И хуьре цавара сирнавзавай, чпин мугар вилин нини хьиз хуьзвай картари мягьтеларна зун. Тарарин кьакьан хилерал муг авуна, чпин шарагар чӀехи ийизвай и къушар хьиз, Манкъулид хуьруьнвиярни вафалу я чпин хуьрел. Абурукай тир Абдурагьман Манатилова ва Оруж Оружова заз ихтилатнай хьи, КцӀарин гзаф хуьрера кӀвал-югъ гадарна шегьерриз куьч жезвайбур пара хьанвай вахтунда, и хуьре яргъарай хтана цӀийи кьилелай бине кутазвайбур артух хьанва. Алатай 100 йисан кьвед лагьай паюна БАМ-дин эцигунар гатӀунайла, и хуьрени цӀийи магьле кутунай ва адаз БАМ тӀвар ганай. Гила гьа магьледа 50-ав агакьна кӀвалер ава. 1930 лагьай йисуз вичихъ 330 кӀвал авай Манкъуд хуьре исятда кӀвалерин кьадар 1000-дилай, агьалийрин кьадар 3000-дилай гзаф я. И хуьр зегьметдал рикӀ алай инсанрин макан я. Абурукай сад тӀвар-ван авай муаллим Натеван Вердиханова я. Вичин кӀвални сал набататдин багъдиз элкъуьрнавай, цуькверал гзафни-гзаф рикӀ алай и дишегьлидихъ мад са алакьун ава. 10 йис я ада куьнуьчивал ийиз. Адан куьнуьйрин виртӀедив гекъиг жедай вирт авач лугьуда хуьруьнбуру. Лезги чӀалаз икрам ийизвай, дидед чӀал вилин нини хьиз хуьзвай кьакьан руьгьдин инсанрин макан тир и хуьре гзаф йисара шаир Миграгъ Мердалиди уьмуьр гьалнай. Инай лезгийрин Робин Гуд хьиз сейли хьайи, гьахъни адалат патал женг чӀугур Кесиб Абдулла, датӀана лезги чӀалан тәсиб хвейи, чи фольклор, чи хару сенят шегьредиз акъудун патал вичин вири уьмуьр серф авур Забит Ризванов хьтин шаирар акъатнава. Машгьур чӀугвар Сейфеддин Сейфеддинова и хуьр виринин сейли авунва. Чпихъ юмордин гьисс авай Манкъуд хуьруьнвийрин хкетар рахунал гзафни-гзаф рикӀ ала. Са кьетӀенвални ава абурухъ. Чина датӀана хъвер авай инсанар я. Чеб гьикьван кӀевера гьатайтӀани, ам винел акъуддач. Масадбурун рикӀер сугъулардач. Абурувай вун гьикӀ я лагьана хабар кьурла, хъуьрез-хъуьрез, аяр я лагьана жаваб гуда. Хуьруьнбурун лезги халкьдин манийрал гзафни-гзаф рикӀ хьуникай талгьана жедач. Халкьдин мецера гьатай Тайгъун манидин ватанни и хуьр я. Ам и хуьруьнэгьли, Самур девечи канал акъуддайла стахановчи тӀвар къачур викӀегь ва иер лезги дишегьли Тайгъун Къайибалиевадиз бахшнавайди я. И мани кхьейди Физеммед Куругълиев тир. Гуьгъуьнлай композитор Фетуллагь Регьимханова Тайгъун мани туьхкуьрнай, Дагъустандин халкьдин артист Дуьрия Рагьимовади лагьайтӀа, ам вириниз машгьур авунай. Халкьдин руьгь чи манийра хуьзвай Сувар ансамблдин маничи Роза Гьажимурадовадал хуьруьнбуру дамахда. Къекъе сифер сивиликай, къекъе сифер сивиликай, заз кьакьан дагълар акурай, хабар яхъ тӀун сивикай, заз ракъин нурар акурай. Эльви Мегьамедгьуьсейнова алакьунар авай маничи, макьамчи, хуьруьн театр арадал гъайи, ина КВН команда туькӀуьрай кьегьал хьиз хайи хуьр вириниз сейли авунва. Авайвал лагьайтӀа, заз икьван гагьди санани халкьдин медениятдал икьван рикӀ алай инсанар авай маса хуьр акурди туш. Советрин девирдин аманат тир хуьруьн медениятдин кӀвал хъсандаказ хвенва хуьруьнбуру. Тек адан дарамат ваъ, халкьдин суварар, шадвилин мярекатар тухудай адетни хвенва Манкъуд хуьруьнвийри. Ина кьиле тухузвай шад мярекатриз, нянийриз, концертриз вири сад хьиз илифда лугьуз, пара кӀанда заз Манкъуд хуьр. Ина руьгь ацӀуда зи. Гьавиляй за жуван альбом тӀвар ганвай нубатдин фильмни и хуьре чӀугунай. Хуьруьнвийри мукьувай чаз куьмек ганай, кӀвалерин варар хьиз, чпин къени рикӀерин ракӀарарни чаз ахъайнай. Ина магьлейра ван алаз къугъвазвай аялри, тӀебиатдин иервилериз килигиз экъечӀнавай таватри, тади кваз гьиниз ятӀани физвай дишегьлийрин итимри, футболдиз авай чпин кӀанивилелди хуьрел чан гъизвай, адан уьмуьр гурлу ийизвай жегьилри зи рикӀ хуш гьиссерив ацӀурна. ДикӀени Азербайжандин вири хуьрера ихьтин гурлувал, хуьр-кӀанивал хьурай лагьана фикирна за. Руьгь ацӀанваз хуьруьвай чара хьана.